Oke, kita ke langkah ke-6. Langkah ke-6 tujuan kita adalah mengorientasikan corner. Nah, seperti ini udah terorientasi, di mana dua warna udah sama atau tiga warna udah sama. Nah, sekarang kita jadikan yang belum jadi ini. Ini dua belum sama. Oke, sekarang yang sudah jadi taruh di sisi kiri. Yang belum jadi taruh di sisi kanan sini ya. Untuk not algoritmanya R, U2, R aksen, U aksen, R, U2, L aksen, U, R aksen, U aksen, L. Nah, sekarang sudah sama semua kan? Oke, sekarang kondisi lain, misalnya begini. Sebentar. Nah, kondisi seperti ini, dimana di setiap sisi tidak ada yang sama. Nah, dengan kondisi ini kita langsung aja gerakan untuk algoritma itu, yang seperti tadi yang saya sudah terangkan. R, U2, R aksen, U aksen, R, U2, L aksen, U, R aksen, U aksen, L. Nah, setelah itu kita dapat dua yang sama. Sejajarkan dulu sama warnanya. Oke, orange dengan orange. Setelah itu yang sudah jadi kan, ini dua udah jadi, taruh sebelah kiri. Sebelah kanan kita perbaiki lagi dengan algoritma yang sama tadi. R, U2, R aksen, U aksen, R, U2, L aksen, U, R aksen, U aksen, L. Oke, semua udah jadi. Oke, sekarang kita ke langkah terakhir. Untuk langkah terakhir ada satu algoritma lagi, dimana memutar 3 edge ini searah atau berlawanan jarum jam. Searah atau tidak berlawanan jarum jam tergantung dari putaran U dalam algoritma itu. U maksud saya. Kalau U berarti searah jarum jam. Kalau kita gunakan U-nya diganti dengan U aksen, berarti berlawanan jarum jam. Oke, maksudnya begini. Di sini warna hijau seharusnya di sini, oranye seharusnya di sini, biru seharusnya di sini. Berarti berputar berlawanan jarum jam. Edge ini pindah ke sini, edge ini pindah ke sini, edge ini pindah ke sini. Oke, sekarang algoritmanya adalah berhubung ini berlawanan jarum jam, jadi F 2 kali U aksen, L, R aksen, F 2 kali, R, L aksen, U aksen, F 2 kali. Oke, selesai. Nah, untuk kondisi lain, seperti ini contohnya. Oke, kondisi di sini bisa kita lihat keempat edge terbalik semua posisinya. Nah, cara pertama kita harus menyelesaikan satu edge dulu. Seperti contoh misalnya ini, hijau. Kita mau selesaikan hijau dulu. Sama seperti tadi, hanya menggunakan satu algoritma. Hijau pindah ke sini, berarti kita berlawanan jarum jam lagi. Kita gunakan algoritma tadi, F 2 kali. Karena berlawanan jarum jam, jadi kita pakai U aksen, L, R aksen, F 2 kali, R, L aksen, U aksen, F 2 kali. Nah, setelah hijau udah selesai, baru kita menyelesaikan yang terakhir ini. Oke, yang terakhir kita lihat ini biru. Betul, ini kita dapat yang searah jarum jam. Biru pindah ke sini, oranye pindah ke sini, merah pindah ke sini, searah jarum jam kan. Algoritmanya tadi kan kita pakai U aksen, sekarang U aksennya diganti dengan U. Oke, sekarang F 2 kali U, L aksen, L, R aksen, F 2 kali, L aksen, R, U, F 2 kali. Oke, selesai.